Nyob zoo ib tsoom phooj ywg uas hlub thiab tshua ntawm Tswv Yexus lub npe, zoo siab uas hnub no peb muaj sij hawm tau rov qab los. Tshwj xeeb yog kuv sau nyob rau phau ntawv Vaj Lug Kub qub thiab phau Vaj Lug Kub tshiab, muab kho ua ob zaj nkauj, phau qub thiab phau tshiab ua ke. Kuv yuav ua tij npaj hu ua ke mus li ntawd xwb yom. Nyob rau phau ntawv Vaj Lug Kub qub thiab phau Vaj Lug Kub tshiab no ces peb sib cog, yog peb leej twg ho tsis laib phau Vaj Lug Kub no paaj pauj los, yog peb muab hu ua nkauj lawm ces koj xyaum tau zaj nkauj, koj nco tau zaj nkauj zoo lawm ces koj yuav nco tau phau Vaj Lug Kub ntawd zoo thiab. Peb sib cog mloog ua ke. Kuv cia li hu nrog kib taj li no xwb ces tej zaum yuav tsis zoo npaum li es yuav ua nkauj rau hauv hoob av tej ntawd yom, cia li kaw li no xwb. Nej leej twg mloog qhov twg ho tsis nkag siab no los kuj ho sib noog thiab, kuv yuav hu ob zaj nkauj no rau peb sawv daws sib cog kawm. Puag thaum chiv keeb Vajtswv tau tsim thiab dim mus txog Khana-as, phau Levis thiab phau Teeb Npe, phau Ob Kev Cai ntxiv mus Yausuas, phau Cov Thawj, phau Lus thiab Xamuyees, Xamuyees, phau Vaj Ntxwv thiab phau Vaj Ntxwv, phau Ntawv Xwm Txheej, phau Xwm Txheej, Exalas, Nehemis, Exatawv thiab Yaus, Nkauj Qhua Vajtswv thiab yog phau Paj Lug, Tej Lus Qhia, phau Xalumoos thiab Yaxayas ntxiv mus yog Yelemis, Nkauj Quas Ntsuag, Exakhees thiab Danias, Hauxeyas, Yau-ees ntxiv mus yog Amaus thiab Aunpadi ntxiv mus yog Yaunas, phau Ntawv Mikhas ntxiv mus yog Nahus, Hanpakus thiab Xefaniyas. Vaj Lug Kub qub yuav tsum nco cia kom txog Hakais ntxiv mus yog Xakhaliyas, nco tau lawm cia hauv siab phau tom kawg Malakis, nco tau lawm cia hauv siab phau tom kawg Malakis. Phau ntawv hauv Vaj Lug Kub yuav hais txog no yog Vaj Lug Kub tshiab. Txhua txhua leej yuav tsum txaus siab, txhua txhua leej yuav tsum txaus siab, yuav tsum nco cia muaj tsawg phau ua ke, muaj tsawg phau ua ke. Mathais, Malakaus, Lukas, phau plaub no npe hu ua Yauhas, phau tsib txog phau yim thiab, phau tsib txog phau yim thiab yog cov tus txiv Loos Kauleethaus, ob Kauleethaus, Kalatias, Efexaus, Filipis, Kaulauxais, Thexalaunikes, Thexalaunikes, ib Timautes phau ob kuj muaj, ib Timautes phau ob kuj muaj, nco kom tau zoo Titus, Filemaus, Henplais, Yakanpaus, Petus, Petus, Yauhas, Yauhas, Yauhas. Phau ntawv Yudas los muaj ib yam, phau ntawv Yudas los muaj ib yam, phau nyob tom kawg yog phau Tshwm Sim, yog phau Tshwm Sim. Thaum kawg no zoo siab ua tsaug rau cov phooj ywg sawv daws uas nej tau saib thiab mloog kuv hu ob zaj nkauj no yom. Yog hais tias kuv hu ntawm kuv tus kheej lub suab xwb ces yeej hu tsis zoo na. Tab sis peb saib hais tias cov ntsiab lus no yog nyob rau hauv phau Vaj Lug Kub, es peb sawv daws coj mus sib cog kawm. Zoo siab ua tsaug ntau uas nej sawv daws tseem tau siv lub sij hawm los saib thiab los pom peb sib cog kawm kom tau ob txoj nkauj no coj los hu qhuas peb tus Vajtswv thiab ua kev cim nco tau rau hauv peb lub siab hais tias ob phau Vaj Lug Kub no, phau qub thiab phau tshiab, nws muaj 27 phau thiab 39 phau coj los ua ke yog 66 phau. Yog thaum peb tau ob zaj nkauj no lawm ces peb yuav nco tau cov Vaj Lug Kub no zoo. Yog ua tsaug ntau, thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej sawv daws, peb mam li sib ntsib dua lwm zaus.